Пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗнче айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмра тӑрӑшакансем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑри юсанмалли учрежденисем ҫак куна чылай малаларах хатӗрленме пуҫланӑ. Тытӑм 140 ҫул тултарнӑ май уява хӑйне евӗр ирттерме шутланӑ. Чӑваш наци музейӗнче, сӑмахран, пысӑк тимлӗх лапамӗ ятпа курав йӗркеленӗ. Килен-каяна мӗнпе илӗртме пултарать вӑл? Ҫакна манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова аван пӗлет. Хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра 9 юсанмалли колони тата 2 изолятор пур. Ҫӗрпӳри колони сипленмелли шутланать. Унта эрех-сӑрапа тата наркотикпа айкашакансем пурӑнаҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн шӑпи. Тӗрлӗ преступленишӗн явап тытаҫҫӗ вӗсем. Сипленнӗ вӑхӑтрах тем тума та ӗлкӗреҫҫӗ. Колонире пурӑнакансен кӗрӗк арки йӑваласа ларма вӑхӑт ҫук. Пӗрисем йывӑҫпа ӗҫлеҫҫӗ пулсан, теприсем металпа, виҫҫӗмӗшсем вара тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Йӗплӗ карта хыҫӗнче мӗн пулса иртнине кӑтартса парас тесе курава йӗркеленӗ те айӑплава пурнӑҫлакан тытӑмра тӑрӑшакансем. Сусӑррисемсӗр пуҫне пурте ӗҫлеме тивӗҫ колонире. Куншӑн вӗсене шалу та тӳлеҫҫӗ. Колонинче ларакансем производствӑра ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗрен продукци хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӗсен вӑхӑт пур пулсассӑн тӗрлӗрен япаласем ӑсталаҫҫӗ. Куравра айӑплава пурнӑҫлакан тытӑм историйӗпе, ҫавӑн пекех унта пурӑнакансен пурнӑҫ условийӗсемпе те паллашма май пур. Судпа айӑпланнисем вӑхӑт ҫитсен ирӗке тухӗҫ. Пӗр енчен вӗсене хӗрхенес те килет. Анчах ҫав шӑпана вӗсем хӑйсем суйланӑ. Пирӗн вара ҫак йыш йӗркеленсе тухас, пархатарлӑ тӗллевсемпе кӑна пурӑнас кӑмӑллине шанмалли ҫеҫ юлать. Пирӗн куравра интереслӗ витрина пур. Кунта кӑткӑс экспонатсене эпир вырнаҫтартӑмӑр. Кунта сотовый телефонсем, пӗчӗк сотовый телефонсем е сехет, ал сехечӗ, унта телефонпа видеокамера вырнаҫтарнӑ. Колонинче ҫынсем, паллах та, вӗсем ҫакӑн пек япаласене шутласа кӑларма питӗ талантлӑ тесе калама пулать. Паллах, вӗсем те пирӗн куравҫӑсене, ҫак япаласем те пирӗн куравҫӑсене интереслӗ пулӗҫ. Пысӑк тимлӗх лапамӗ ятпа уҫӑлнӑ курав пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗччен ӗҫлет. Кӑмӑл тӑвакансене тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков.